Johar tabu haga ondo misi ko, abu video neltan ko, alinge Ikir Jibon ate juar. Tisiñe din, nae pang, 2ta pore, dosom result ogola mente ayume kene. Khobor re news re bu chirgile kede. Acha, okon undi teko, bau teko, mai teko, nen borso dosom porikya bu imakada. Ondo imakada hete result lagid bu neltana, result bu udu tene, result huju inde chilikin chikiya. Uwa ren ko neliya. China ko meniya mente, enho ko kabu bestona. China reya chi porikya do jibon re onek pure hujue. Soben likan porikya hujue. Mendo nen dosom porikya mindo jibon reya mindo porikya. Ina reya beston tiya bano. Chilike bu koraw kada inka hujue. Okoy bu udu redo pure huju ke mente, huju do ka hujue. Ambu chiming bu padaw lena, chiming bu ol leda, en hisab tege result hujue. Mendo, alinge mindo ardas rike pe, udu ke pe. Chi result bugin huju riyo, chi karap huju riyo. Result lagid udu kena te, okoy ja likan galti paiti ko kabu paiti. Galti paiti tiya, udu ge mindo kabu udu mente. China reya chi, chiming bu udu leda, iming ka hubaina. Endo, uwa ren ko irang giya ko. China reya chi huringe teko marang ked bu, kosto ked bu ko. China reya ko kosto keda, kosto keda te jodi abu mindo rasa kabu rasa iri dait kua. Endo juka ko udu giya ko. Mendo imin do kako udu e, je abu ko bager gata abu e. Ina mente, alinge ardas, soben minte pe udu rike tiya dorkar. Chi, nen result jodi karap yana, añ jan likan karap paiti, karap udu, galti paiti kañ udu e. Uwa bagiya tu tenir. Chi, jan jitan biso jom, go entiya, gono entiya, inkan udu, kañ udu mente, mon bitere udu ite dorkar. Ondo iya, enman bapa ma ko, bau dada ko, ondo marang ko soben ko lagido nen jagar. Chi jodi mai teko babu teko okoy porikya imakada te gapa result ola mente bu tangi kede. Endo, enho ko lagido juar kena te, ape tare aling ardas tayu tene. Chi, en ardas alope bagiya. Je mai teko babu teko porikia ko emakada. Em doko emakada, bu kosto akad te bu parau ri ked kowa ko emakada. Chilike ko emakada? Ena do result ol lena ete nang bu chirgelia. Jodi result ol yana ete rio, jodi karab yana, endo imin dukun tia kage, china ria chi babu chi mai japa re mineñe, bugite mineñe. Jodi ho bu dumkau ko bu, chumkau ko bu, imin ingkau kage, kaji ke kote bu sumjau hure kowa, kage do babu, ka mai, am nikam imin pure le udu lida, imin bugi le udu lida ete, am nimingem nika kida mente giding irang ked meya chile dumkau ked meya, duku ked meya le mente. Mendo en babu chi mai, en udu te aloka duku, alokan galti malti paiti kare paiti, en hisab te ape juka nojor pe eme te bao. Aling nen video re en lagid ling jagare tana. Aling nen video re en lagid ling jagare tana. Chi aling jibon re espure juri ko, espure ho ko ayum huju kede ling, kobor ling ayum kede, nel huju kede ling. Ki porikia ria result karab yana mente, okoy do haka goj yana, okoy do bison uke te goj yana, okoy do uwa bagia tu te Bangalore nala te seno ena. China bu chikia? Jodi nala tege senoa, do peyana. Peyana nimite nala te seno daiye. Endo jodi ondoge inka tere parau ritia uru mina, jodi inka tere ondoge parau ritia mina, endo ka dumkau ki ka boro rikite, inka tere parau rikite, jahan likan paiti ko rio bu namai tia bu uruye. Mendo dumkau chumkau kite boro rikite ka bu rikeye chi jahan likan galti paiti ko paitiye. Jodi en babu chi en mai inkan galti paiti ria uru uru kida, endo result gida karab yana. Result gida karab yana mendo ho jeked mindo poribar aete bu adiye. Inkan paiti na barsinge, na jug ren, na somoy ren ho ko paiti tene ko. Mendo en paiti aloka ko paiti ki mente soben ho sotorko bu tayu tia kaji. Soben ho ko sotorkon dorkara. Abu neletia dorkar. Ale babu chi ale mai china ria depression re mineñe, china ria uru re mineñe. Jodi uru tene, endo okon hisab te uru tene, nen time chilikine chalu kene. En uruw bu uruy dorkar. Nen time chili kene chalu kene. En hisab te bu uruw kete bu chirgeli teya je ka babu, am jodi inkam uruy tene, ama result karab akana mente, alom uruwe. Ena bu somjhaw huruy te dorkara. Ena do time ge inka. Joko joko kajire, es marang marang uruw bu uruye. Mendo inkan galti uruw ko kabu uruy dorkara. En lagin, ne nikan jagar ko bu ayume lagin, chirgele lagin. Jodi aben neltena, mindo pe neltena, endo ondo mindo jurite, ondo mindo poribar ho kota kulke te bu share akowa, kage, nika do bu somjhaw tiya dorkar. Nika do bu somjhaw tiya dorkar mente. China reya kabu somjhawna? Jodi kabu somjhawna, abu ge dukuwe. Abu ge dukuwe, abu ge uruya, abu ge raya. Abu poribar te mindo senoa. Adua. Ina do guarantee do kage. Okon man ho ko inka ka uruw kete, aling do enreya karab kaji do kaling kaji tene. China reya chi ling nel huju ked geya. Kui hon do hapanum ena dosom em kida te marang ena. Uwaran ko china ko irang enya mente, konta sepeda jagar kai do, dulang idinye. Inkan paiti ko paiti tene. Jodi kua hon jahata re en duku kai soibo daide, daru re hakayana. China bu chikeya? Jodi en ghotona ghotibo ayar te jodi abu jodi bu sabdhan akanoa, jodi bu somjhaw akanoa, endo abu e duku ka hujue. Mendo, jodi en paiti chabayen chana bu dukune, jachimin bu raya reyo enho, kabu nam hurei. Chi ondo chule en rasa, kabu uruw bitaya. Aling video promotion lagid chi, aling income lagid mente kaji, inka do aling uruw do bano. Aling bai tene chimite okona dorkar tana dorkara, en hisab ling kaji tene. Chimin ho ko pe nele tana, chimin ho ko pe subscribe kede, ina do ape ge nel tana. Mendo, nen video do niyati nel kida pe mane okoy, ape juri, okoy mina kowa, okoy porikhya ema kada, che okoy poribar ren ko okoy ema kada, endo en ho ko juka share bita ko pe, juka ko chirgele ka, juka somjhaw. Jodi kako somjhaw tana inate, endo ape te reyo somjhaw ko pe. Kage inka do alope uruy, inka do alope boroya menteya. Iming kaji kete tising ling muchid tana.